Bondi ya kinthiguru ya kurwana na ntano ciari niugite makarika ya FGM Meru yaniite ndi amwe nabo ya kwoneka bunene ntere cia Igembe, bariuga nibekite matagaria kurwana nabo na gutigira makarika ya kuthira buru akari na kinya thirikari nirombetwe gutetheria kuthiria ntwire buo buria bukurukiniga gita na kinya gwita mukana kiri baria bagwitithia mbere ntano ii. Dennis Mugendi na Chikinya. Mambo ni matatu: kataa, katisha, zuia ukeketaji. Ntano cia aka ni ciitite na mbere na gutauka nthiguruni ya Kenya, kinya kethirwa toka irathira buru. Buburi kuringana na mbundi ya gikundi gia kurwa na ntano iji takio Anti-FGM Network Kenya, baria bakinyite nterene iji cia Igembe kiri kiumia gia kuya mwingi umenyo bwa kurwa na untwire bubu bwakurukirwe ni igita na buregani nabu ni watho bwa nthiguru ya Kenya. Hii wiki tuna celebrate International Day of Zero Tolerance for FGM, kumaanisha ya kwamba tunataka ukeketaji ya wamama na wasichana ifike sufuri. Hiyo ndio lengo letu kubwa. Kenya imepiga hatua kubwa sana kupunguza ukeketaji, kwa sababu mara ya kwanza kupata percentage ya wamama ambao wamepitia ukeketaji ni mwaka wa 1998, ambayo ilikuwa 38% ya wamama ambayo wako kati ya miaka 15 hadi miaka ya 49. Statistics ambayo tumepata sasa kuanzia wakati wa 2022 ni kwamba tumepunguza hadi 15%. Meru ilikuwa 32%, imepungua hadi 19%. So tunaona ya kwamba tuna make progress. Mweri wa 8, narora Athiru wa Itigika location, ikwombere kutanwa ana bane 10, bara bawatirwe, na bara bangi babaingi na machibu ya kuuma nara, itwakarire nthi twabatrain, twabonia mantu ya ntano itibui. Na December ii, kwi antu babaingi ka ana babaingi, micii imingi nirabangite utana ana bo, I mean, lakini cibu banarorwa, cibu umwe witwa cibu wa Gika location Mbuceke. Neetire awata antu bara babangite utana. Nawatire antu mathiri eli, abaendie kambine, beta boneka batatana, na indi twombire kutethia ana bau bati atanu. Ni ntano mbundi iji yeeti mukana kinya mandagitari baria baguciitithia na mbere, o amwe na antu bonthe, na kuuga ngwatano na gutethania niku gugwitia gutigira cikuthira buru. Mukenya is the fashion. Semeni, Mukenya is the fashion. Mukenya is the fashion. Nontu tumbitwe na mirima, nukwona ja uni nti straight ja ntu murume. Kwina mirima, na au kugitawa kwina Mount Kenya. Ka Mount Kenya iko kagitawa. Na twathirania Mount Kenya, it's a forest. Ni forest kabisa kabisa, guti ruuji rukeja, ti ma? Ruuji rwathira, ukame. Nandi tukwenda tuache kukata milima ndio maji ikuwe mingi. Tena kila mtu ametokea hapo hapo. Hata wale wanakata ni hapo hapo. Kukikatwa, kutakuwa na shida, maana infection iria ciejaga igatuma inya ana batigaciarwe, kana uria uciara mwana akua. Nandi tutigeni gutana aari betu. Hii mambo ya ukeketaji wa wasichana lazima uishe, na vijana tunasema mambo ni matatu: tunakataa, tunakatisha na tunazuia ukeketaji. Vivyo hivyo pia tunapitisha kauli katika serikali kwamba tusaidie vijana katika kupigana na hulka hii, kwa sababu sisi ni ile generation tunasema hatujui tamaduni. Sisi ni generation ambayo tunataka kuanza utamaduni wetu upya, na utamaduni ambao hauangalii mila potofu. Tunaamini kwamba ni sisi ambao tutamaliza ukeketaji huu, na tunaomba tu hiyo support ya ku make sure vijana hapa mashinani wanasikika na tunaendeleza mbio hii. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.